Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци министрӗ Кристина Майнина Ҫӗрпӳ районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче вӗрентӳ тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсас, ҫӗннисене хӑпартассипе те тимлеҫҫӗ. Ҫапах та районта 3 ҫула ҫитмен ачасем валли ача-пӑча пахчисенче вырӑн ҫитмен ыйту та ҫивӗч тӑрать-ха. Ҫӗрпӳ районӗ аш-какай, тӗш-тырӑ туса илессипе малтисен шутӗнче. Иртнӗ ҫул ял хуҫалӑх предприятийӗсем 404 миллион тенкӗлӗх продукци сутнӑ. Ҫулсене юсас ӗҫ те тимлӗхре. Пӗлтӗр район шайӗнчи ҫулсене юсама 10 миллион ытла укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Нумай хваттерлӗ 10 ҫурт тавралӑхӗнче ҫулсене юсаса ҫӗнетнӗ. Ача-пӑча пахчисене юсас тата ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсене хӑпартасси те малти вырӑнта. Ҫӗрпӳ районӗнче шкул ӳсӗмне ҫитмен 3404 ача. 3 ҫула ҫитмен 386 ача садике кайма черетре. Шкулсенчи иккӗмӗш сменӑна вара кӑҫал пӗтерес тӗллевлӗ. Шкулта пирӗн вырӑнсем ҫитмеҫҫӗ. Нумаях пулмасть эпир пӗрремӗш вӑтам шкула хута ятӑмӑр ӗнтӗ. 1000 ача валли. Унсӑр пуҫне халь иккӗмӗш вӑтам шкулта, хулара иккӗмӗш вӑтам шкулта пристрой тетпӗр ӗнтӗ, тепӗр ҫӗнӗ ҫурт туса лартмалла. Вара ун хыҫҫӑн те тепӗр 500 ача вӗрентме пулать. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн калас килет ӗнтӗ, пирӗн Ҫӗрпӳ хулинче иккӗмӗш сменӑна пирӗн ачасем ҫӳремеҫҫӗ пуль тесе. Унсӑр пуҫне ҫак шкулсем пирки калас пулсан те Чурачӑк салинче тепӗр 350 ача валли ҫӗнӗ шкул тумалла. Кӑҫал тӗрлӗ патшалӑх программипе усӑ курса Ҫӗрпӳ районӗнчи 25 ҫемье ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парӗ. Пӗлтӗр 20 ҫемье пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле тӗрлӗ хыснаран 34 миллион ҫурӑ тӑкакланӑ. Ял ипотеки программӑпа районти 150 ҫемье усӑ курма пултарнӑ.